Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar mazé ziín abiyáta maiyafuain asó ar morotfuain asó, khususan biyá nogoróde ziín morotfuain asó de asó, ítarattú bicí zoruri aijjar hóbor gua. Yar baade Malaysiattú UNHCR or torfóttu eriya appointment de de zibá niki nombor asé, ibá yó fottí uggúa maincóttu siní rakón, foriso gorí rakón bicí zoruri. Te foila cúruttu zetará niki abiyáta morotfuain maiyafuain asó, biyá nogoróde asó, UNHCR loiré bazá asé de endilla eriya, onoráre yían aññí baade hoiyúm. Yían hoibár age Malaysiar UNHCR or torfóttu appointment de de hámica, mani zibá niki añárar mobailor mazé SMS de de asé, SMS, sódor ine SMS or mazé appointment de, buijjó né? Appointment de de SMS or nombor zibá asé, abar íba telifónor nombor no, íba óilde uggúa 62666 nombor íbattú de de. Buijjó né? Onorár muúntu aññí screenshot ókkol di de, dekór onorá. Eçé for example hísafe onorá soó, endilla honó uggúa maincóre zodi card bodolibálla bóliyoré zodi SMS de de hoódde hoilé 62666 nombor íbattú de. Yáto honó uggúa maincóre zodi endilla already card asé UNHCR or, tuñí UNHCR or mazé phone number update goijjó. Tuáñr phone number zibá asé íba confirm óiye de hoilé UN or mazé tuáñre zibá niki update óiye de, mani confirm óiye de yíanolla bóliyoré zibá niki ítara ekkán SMS de feçá de asé, íba yó de 62666 nombor asé, íbattú de feçá. Buijjó né? Yáto tuáñre zodi endilla tuáñr card or date expire ói giyé goi, tuáñre card or date baráibolla zodi appointment de de hoilé yó nombor íbattú de feçá. Yáto tuñí noya card faibolla bóli UNHCR or website or mazé register goijjó, tuáñr time óiye, te tuáñre zodi appointment de de hoilé noya card faibolla yáto tuñí register óibolla UN ot zaibolla tuáñre appointment de de hoilé SMS gorí de 62666 nombor zibá asé, íbar mazé de de. Íba baade ar oinno honó zagar mazé endilla kessú maincóre email or mazé gorí, email ot gorí yó de de asé, ar kessú maincóre direct call gorí de de asé. Lekin honó uggúa maincóre endilla WhatsApp ottú ítara appointment de de endilla yar age aññí honódin no fúni, no dekí. Onorá honó uggúa maincóre zodi sóiyi sóiyi appointment diyé de hoilé WhatsApp ottú tolottú comment diyoré hoi aiccó, yáto añáre diyé, yáto añár fólano uggúa dustóre diyé en hoiyóre. Eçé kessú maincé maincóre dúka de de dehá zar WhatsApp ottú appointment der hoiyóre. Buijjó né? Edin na uggúa báiye añáre duwá báiye diyan SMS diyé aiccé, ítarare appointment diyé de raitor 12 baze SMS de feçáiye de bóle UN or torfóttu hoiyóre WhatsApp ottú uggúa nombor, raitor 12 baze, mani cónibaror din beinna, buijjó né? Mani soledde mac ibár 13 tarikor din, cónibaror din, eriya cónibaror din beinna 8 baze card olla zaibolla hoiyé hoiyóre appointment diyé de endilla asé duwá báiyor already aññí onoráre daháiyi, eçé yó sai faribá aññí arekbar dir appointment diyé de. Raitor 12 baze UNHCR or office kúla táke niki? Ar cónibaror din UNHCR or mazé card diyé niki? Malaysiar UNHCR e zodi end up gorí zodi raitor 12 baze nogún zaiyóre zodi tuáñre appointment de de hoilé Malaysiar mazé card sóra de ezzonó no táito. Buijjó niya? Toi ín kessú maincé dúkabazi, dagabazi, fraud goré de dehá za. Mumkin honó kiyé tuáñrare WhatsApp ottú no di, sódor ine direct SMS ot goríyoré dibo de asé. Buijjó né? SMS ot gorí de de hoilé honó uggúa nombor ottú endilla UN e SMS no de feçá. Ítara de de zibá niki 62666, sirif sówa hóroippá nombor íbattú SMS de feçá de ítara. Onorá yían zankari loiyóre zani rakíba, táke dúkabaz fraud ókkole tuáñrare dúka no de fán, tuáñrattú duk fa no foré fán. Buijjó niya? Yar baade dusára hóbor óilde Malaysiar mazé zetará niki abiyáta morotfuain asó, abiyáta en hoddé hoilé ehón abiyátar mazé ehón 15 bosóijja asó, 20 bosóijja, 25 bosóijja, 30 bosóijja, 35 bosóijja, 40 bosóijja, 45 bosóijja, 50 bosóijja, zeto bosór óuk tuáñr boc. Tuñí Malaysiar mazé aiccó, noiya óileó goi, furan óileó goi, zeto bosór óibou goi Malaysiar mazé aiccó de. Tuáñttú zodi UNHCR or card nái de hoddé hoilé, meherbani gorí tuñí honódin biyá no goríyo Malaysiar mazé. Tuñí zodi biyá goijjó de hoddé hoilé, biyá gorí baade eto boro búl kam gorílam de hoiyóre tuñí nizoré nize e thaimor mazé ehsas mehsus goríba, buzí faijjó niya? Kiyólla hoddé hoilé tuñí nizottú card nái, tuáñr bouwóttuno card nái, hás gorí hoi faro, Malaysiar mazé ók, duniyar ze honó zagat, Bangladecót, Bormat, Rohingya ókkolottu bosóror matát uggúa uggúa fuain ó. Tuñí nizottú card nái, tuñí card nái de yíanolla bóli Malaysiar mazé lorasora gorí no faror, ham faitó de muckil ói zargói, ziyót zó yían mazé dhor honó operation solaiyóre moré dóribo né hoi. Yá tuñí biyá goijjó, tuáñr bouwóttuno card nái. Buzí faijjó né? Dunizon kas sor ói giyé goi. Yá bosóror matá matá biya, tuñí biya gorí baade 2-3 sátta, 2 mac no, bouttu bacca feçot ói giyé goi. Yá hospitalor mazé giyó de hoddé hoilé mottor foila cúruttu tuáñttu ibá niki buk asé de asé, buk pink óiyoré, buijjó né? Íba kúla foribó. Íba kúlibolla bóli yá maar kaáto lage, bafor kaáto lage, neká suroto lage, bekkún nokoli fokoli diyoré gorá de hoilé already hospitalor mazé ítara hoi fare tuñí nokoli loi goró de. Buijjó né? Te hodún tiañ hóssa de, buijjó né? Yar baade lora sora goitté hondila taráttu toklif zagói de, biccác goríyo rati dine 24 gónta dhoror mazé beçabeçi dunizon fuain suain bekkún aiccá. Buijjó né? Malaysiar mazé already kessú Ruáingga asé de, beçattú kaát asé, beçittú no kaát asé, fuain tinzon sairzon giyé goi kaát nái de endilla beci asé. Beçattú kaát asé, beçittú kaát nái, endilla tinzon sairzon fañszonottu kaát nái de endilla beci asé. Te etolla bóli hoité bái, enolla añí nize dekí de asé, añár hañsé nize kol goríyoré beci bái inde dorhás goré de asé, háfes sáb, mottú kaát nái, mor bouttu kaát nái, mor fuaindóttu kaát nái, keén goittám, ekká rasta dahái do na, en na, o na, nizottú daháibolla, goríbolla hono kessú cókti nái, hono rasta do nái daháibolla, buijjó né? Lekin hono uggwá Ruáingga bái, onoráttu zodi morot fuaindóttu kaát asé de hoddé hoilé biya goijjó, biya gorí baade cótkara 80% cans asé tuáñr bou fuaindói kaát faibolla bóliyoré. Kiyólla aksoriyot Ruáingga bái enókkol biya goijjé, morot fuaindór hotá hoidde biya goijjé, ítattu kaát asé. Kaát asé de hoddé hoilé sóra de duñre hámaká kaát faibolla bóliyoré moka asé. Buijjó né? Nizottú kaát asé giyé hoiyóre zaiyóre kessú e thaimor mazé iyónor mazé complain zanai aiyér goi, añáttu bou asé, fuain asé, ítarattú kaát nái. En hoilé iyón hé torfóttu homos hom ki hoó, registar gorí cóna añára dhakiyum. Ar kessú maincé hoó de añí registar gorí félaiyi already añár bou fuaindólla. Te ítara hoó de, dór toré appointment di folanar din, eto macót tor bou fuain loiyóre aic kaátolla. Ar kessúre hoó de ki tui zagói, añára dehá faiyum en hoó. Endilla beci cans asé morot fuaindóttu kaát asé de hoddé hoilé bou fuaindói kaát faibolla. Lekin morot fua nizottú do kaát nái en hoddé hoilé bou fuaindóre edikká bad do, tuñí nize kaát faibolla bóliyoré dua. Endilla nái edduwa aziya 2020ttú dóra dóriyoré 2025or dormiyanor mazé zodi añára diyan di sai diyan hoddé hoilé endilla beci asé, beçattú no kaát nái, bouttú no kaát nái, fuainó tinzon ói giyé, tin sairzon fañszon ói giyé, kaát nái. Eçe mazé mazé dóra forar mazé beça hamot giyé de, eçe beçaré dóri loi giyé goi, ya beçittú no kaát nái, fuaindóttu no kaát nái. Laánotor gonda hondilla gorí zindigi guzaródde hoilé sirif Allah zane de. Ar kessú zagar mazé, beça hamot giyé ek zagar mazé, ítara górot táke de zaga yíanor mazé operecon solaibolla aiccé, bou fuain bekkúnoré loi giyé goi, ya beçattú kaát nái de yíanolla bóliyoré, nizor bou fuaindór siyara saibolla bóliyoré beça zai no farer. Endilla halot beci asé. Añí nize dekí de hoi fari, óite fare onorá nize beci zagar mazé dekkó de táibo. Etolla bóliyoré hoidé bazi ól, boddac goríba, kessúye hoóde hoóde boc hórai zargói, aijja 20 bosór óiye, 25 bosór óiye, hoóde Allar uore surot gorí hoóde biya gorí félai. Biya goríbar age tuñí ziyán niki moza ehsas goródde asé, biya gorí baade buzíba. Mui kaát no táite keéngorí biya goillám de. Buijjó né, ekbar fuain óibar somot tuáñttú 1000 tiañ diya foribó de, hospitalor mazé, fuain biya de, ítarattú fusár goríyo. Buijjó né, ya tuáñttú no kaát nái, tuáñr bouttú no kaát nái, en hoddé hoilé aró hon halot óibo de. Buijjó né, hás gorí einol onoráre dhor lagai de no, nizor koumor dorot loiyóre, nizor koume duk fadde, tokolif fadde, endilla hodún mamala ókkol, endilla nize hoi fari baade onoráre añí yián uciyar gorí didde táke, onorá golti yiánottú basibolla bóliyoré, buzí faijjó né? Tuáñttú zodi kaát faiyó de hoddé hoilé Allah Allah gorí hono boitta, yar baade tuñí biya goijjó de hoddé hoileyo, ótoto tuáñr bou fuaindóttu kaát faite bout kessú thaim laibo. Thaim lagile yó uggwá hotá alok, tuñí nizottú kaát asé de tolla tuáñr les dóriyoré tuáñr bou fuaindóre dó tuli loi giyé.